Sí, miren, aquí les estoy mostrando un poquito de la ciudad, muy limpia en muchas partes de esta área, muy bonita, tiene edificios muy bonitos. De hecho, vamos a pasar por un lugar donde hay muchas tiendas también ahorita, pero estamos pasando como por una parte que es un poquito más industrial, pero está muy bien, la verdad está muy bien hecha, está muy bien estructurado esta parte, me gusta que está limpio también y no se ve nada peligroso, la verdad, muy bonito Medellín, muy bonito, el clima hermoso.